lah dia T50 wahum welu jutu lain. Kalau lah tua arti kata lampi-lampi kita berpulang ke tempat kita. Tempat kita sabanai kada duya ko gay kodo. Tempat awak sabanai adalah akhirat. Dunia tempat kita merantau. Dunia darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia tampai bekerja dan akhirat tampai menerima balas. Artinya kecil Rasulullah apa juga kita karajon di dunia ko akan kita tarimo nanti di akhirat. Samintara wa mengajun untuk nan kadingga dunianya. Untuk dunia aja wa kajuan sadoegonya. Dan untuk akhirat ko nanti akhirat itu bilolai talaki. Kalau talaki ini kasugau. Iko yang Allah hendak muah. Allah nak banci. Kalau giliran urusan Allah jo urusan akhirat disambirnya. Tapi kalau giliran dunia ndak kayu janjang di kapiang tu kalau jurusan dunia. Sagane kalau dunia ndak cukup. Tapi kalau akhirat ndak cukup. Kalau ibadah ndak cukup. Kalau sumbayangnya ndak cukup. Kalau sedekah ndak ada. Ndak ada nak sagane. Tapi kalau orang bagale nak tibur orang bagale ayo gak sagane. Ini yang terjadi di lapangan. Iko yang terjadi dalam kehidupan. Bagi ibu Indonesia jamaah ini. Pastikan dulu nangka dibawa ke akhirat. Kalau nangka tinggal kau lah kaja lehe kanya mati-matian awak mengumpul dunia kau te mengalih sumage waktu pagi lah dijual sama ge. Kini ba anak jaga sama ge. Nah dope sanana. Lah dijual sama ge lah kalau macam awak to agi konan siang. Kirue lah di Bali ameh lah di bue umanca lah di Bali oto. Tua mati lah apa nak bawa nyentong ko dalam sabanyak tu rezeki awak awak sadakan gak 2,000 anan 2,000 tu nyonang kapai jawab nananu tu ko nak bawa ke rumah tu tinggal nak bawa ke ladang tu tinggal nak beli koto tu tinggal laki wa tinggal bini wa tinggal nang kapai wa Allah amalan salihan mutakabbalan amal saleh. Amal soleh yang diterima oleh Allah adalah amal soleh yang ikhlas. Ikhlas artinya tidak ada marok sesuatu juga kecuali marok reda Allah. Mayoritas orang beribadah mau pahala lah, mau sarugo lah. Dua-dua itu gagal. Pahala dan surga itu hak prerogatif Allah. Lari janjian Allah. Tak penting kita sembahyang karena pahala, kita sembahyang karena surga. Tidak begitu. Terus jadi bagaimana? Kita sholat karena mencari redo. La ilaha. Kalau la redo Allah kawa, tu sarugo lah di tangan tetek. Pikok banyak na sembahyang awak, acok nawak ne aji kamakala umrah gaya tiuk minggu. Sekali sebulan umrah, sebulan umrah. Haji. Tapi Allah tak reda. Allah marah. Maka oleh sebab karena itu ibadah yang kali terima nanti itulah ibadah yang diredai Allah itu ibadah yang ikhlas. Membuat ikhlas kau tidak bagau dengan pandai. Ikhlas kau tidak ada sesuatu jo dia tiwa kecuali mencari ridho Allah. Asa adu dalam hati baisi dan sembahyang supaya nak dapat pahala. Berarti sembahyang wa nak karena Allah le donde. Karena wa tu sembahyang menjelek karena pahala. Apalagi karena sarugo dan sembahyang supaya masuk sarugo. Lah sembahyang awak apa ngan awak kasarugo. Allah nak takana. Nan takana aja, nan takana sarugo, nan takana pahala.
bidodari di surga bagi laki-laki. Tidak benar ini. Tiba acaranya tahu ko wahyu itu disebut guru agama wak longko. Lo semayang wak poso zakat naji ada balere tu aja sarugo. Iyo. Cuma kalau awak sumbayang di balai adalah surga iyo ku iyo. Cuma awak sumbayang bukan karena sarugo. Acaro. Kenapa? Idui di dunia ndak lama. Kita di dunia sebantanya. Kecil awak 1 tahun tu lama, ndak lama kan? Umur dia sabalun Masehi je lah sekian juta tahun. Mangko dihitung sampai 2000 kini ko 2000. Oh 22. Oh, kau saja Isa lo kira-kira ni mah. Sabalun Isa tu nabi nomor 2 terakhir tu. Nomor terakhir sekali Nabi Muhammad. Sabalun Nabi Muhammad Nabi Isa. Apa banyak jauh sebagai beda ni tu. Awak Mui duit lahir tahun 60-an. Kini tahun 2022 lah 60. Mui awak meninggal nanti 2050 paling lambat. Ambo kalau meninggal tahun 2050 nanti itulah lama mana mui tu. Ambo lahir 78. Meninggal 50 72 meninggal tu. Yo ko panjang umur ko minggu ketiba mati bahan dah jawab tu dah. Tapi jangan ndak ba aja. Mati itu basalasayan diri jo Allah ni. Kalau kau pulang awak kalau bisa tentu jalan pulang. Jangan sampai terjadi umah nampak jalan tak tentu baputa payah anguk keluar. Malang wah ibu macam ni marau. Aduh ala pulang lu anak di Malaysia di Medan di Jakarta nyo alunjo mati dia. Lah pulang nak dia kan tahu lah dia ador dia tu alunyo mati abak kalau dah. Tu mereka nyo balik ke Jakarta baliknya mati lah. Pulang lihat ayo abang lah dulu. Kubunya lah bangkala bantu mak cewek minggu ketiba pulang je lah je. Petang wala seminggu rumah nak mati dah je. Ada tiba Jakarta mati lihat je. Kau ada tele kan jono mo tu. Bisa mati itu dia awak tunggu mati itu dalam gara Allah. Allah nama Tuhan. Rezeki. Ada itu. Pertemuan, ada jalan langkah rezeki pertemuan mau mudah rezeki kanyang paroi. Ancak lah doa langkah rezeki pertemuan mau mudah rezeki kanyang paroi. Iyo kalau mudah rezeki itu ya kanyang paroi betul itu. Lawanlah lihat apa-apa ibu kaum muslimin yang menghormati. Pastikan dulu kalau kita kapulang tantu dewa kamato kapaiku mahungku di mau tu di piaman kama lalu tantu dewa piaman tantu lo dewa tampai lalu ne lai tantu mah tongku di piaman tapi jalan ingkin dak tantu dak je bisa tu dah babo dak je tibara mere elai tantu ni kamato komangko di mato de piaman kamalalu tu dia tak tentu dia. Tak katalah kamawa nanti kakubui kamawa pulang kepada Allah. Jalan itu lo nak tentu. Jalan pulang tu nak tentu. Hanya jalan sampai pulang dan tentu jalan pulang terakhir pandai memulangkan diri kepada asale. Asa dia tunggu. Nan tahu orang asa dewa api yang ingin tanah. Api yang ingin tanah dari Nur Muhammad. Nur Muhammad dari sifat Jamal jo sifat Jalal. Sifat Jamal jo sifat Jalal daripada karajo Allah Ta'ala. Tu tunggu. Tu tubuh nang kasa. Pulang kepada asai balik. Dia sawak dari Tuhan ngundak. Kalau dari Tuhan sawak Tuhan lo nama itu. Jangan salah. Kalau santiang kaji lah zai Allah lo sama teman-teman dan ada Tuhan je sadoanya lai. Anda sumayang tu lah Tuhan lo nak sumayang aja. Maliang lah Tuhan lo nak sumayang maliang. Bazina ya kada jo Tuhan jo kama turang zin dia. Dado guru kita mengajarkan seperti itu. Jangan sadu Allah aja kada jo Allah disebut awak nama zina betul dua lo Allah. Lah ulama lihat. Jadi ini harus sana yang menghormati untuk sampai ke situ, untuk sampai kepada keridaan Allah. Rumusnya wa karajokan dan disuruh Allah, wa jauhi dan dilarang Allah. Badar wa akan terasu indah, akan terasu sanang, pelong basolang kini barasia halal. Bila tunggu, bila nanti karajon diri Allah,
Bila nan ditinggal waktu dari Allah. Pelong rasul. Bila nan disuruh Allah nan dikarajuan, bila nan dilarang Allah nak ditinggal, bermasalah di awak. Bermasalah besar awak jo Allah mandeh. Sebab dilarang oleh Allah. Kau ini dilarang oleh Tuhan, kau Tuhan berkuasa, bah kau bisa jo mengarajun kau. Kau dilarang Tuhan dipatahlah tangan oleh Tuhan. Kau yuri lagang Tuhan tu bago bisa aja rawak pai je mencilok gai. Nyo Tuhan tu mah kau darean mah. Kau jangan teling cik tu. Kau yo Tuhan tu panyayang mengawal masuk anak neraka. Aduh jadi belum. Yo kan dek kanon dak mentaati Allah. Maka di sikolah Indonesia kita tahu, kita sadar bahwa dunia tampai mencari, tampai bekerja yang akan kata itu taremo balihnya nanti di akhirat. Tapi kalau ndak kamati wak dote. Kalau doe tek ni ndak kamati ande jemaah wa. Kalau doa ndak kamati, Abu Liah berhenti semayang ini. Mana semayang tapi mama awak ndak kamati rengku. Awak ka jadi batu. Amu ate pe menjadi batu maling kundang. Amu lah. Ndak. Te manda. Te bidah ka mai. Ini sama kadangnya teh mau. Itu mati beda. Oh, sakit Sakit itu beda tu. Oh. Ulama lihat. Jadi ulama lihat kaji. Itu kaji awak kini apa nama tuanku, yaitu meyakini bahwa dunia sampai awak mengantau. Kalau mengantau ko sungguh-sungguh gitu supaya bisa awak pulang berhasil. Banyak orang yang mengantau nendak pandai. Tiba digantau galak-galak, malalala, segala macam. Ugang pulangnya pulang lah. Ugang lah boto pulang. Ugang lah bonda pulang. Ugang lah bapiti pulang. Bini guys. Ini tak ada celah dah. Mengadang-kadang anu aja sinantunya di Jakarta, di Medannya mengantau lah tu. Batang tahun dia digantau ugang. Tak ada celah dia. Makan aja dah cukuin nanungku payah sinantu. Tugang pak, ugang tu payah lu ugang tu mah. Kenapa? Agak terus di dunia. Ugang hidup di dunia bisa solat. Orang hidup di dunia bisa haji, orang hidup di dunia bisa sedekah, orang hidup di dunia bisa umrah, orang hidup di dunia bisa beramal saleh. Nyulai duit. Kadang-kadang lamui duit pada awak guys. Anak lelaki dia sambayang, nak lelaki dia mengaji, nak lelaki dia berumrah jo haji, mangga lelaki dia manewai. Kalau baduya pantang ketinggalan. Hawa napasu dunia setan ado deh sedoi. Kalau dunia pantang kagandahan. Kalau napasu pantang kalintehan, sah nampak je dia nak berbel. Kalau duya pantang kagandahan, orang saibunya 2,000 kalau baduya. Tapi engkau dalam persoalan untuk ke akhirat, yo teh korek. Nado jala rendah. Nado ni satu-satu mengaji indah. Sembayangnya berjamaah indah lah. Bersedekah indah lah. Umrah jo haji indah mengajinya. Itulah dek tongku. Awak sibuk, anak kuliah dek tongku, ayah anak karajo, minantu banyak lo pitih. Awak maunya rumah. Lah ye cucu lah, cucu itu leh. Banyak kasuah tepe imam, kamana awak nikah petang kau kalah bagana. Seminggu ni kalah bagana je. Awak dapat minantu nan super tongku. Super bahannya seminggu baru sudah nikah so anak-anak awak. Hai baik minantu di mau orang mana timo tu. Orang anu mah orang Jakarta. Orang sebelah iya. Mujue na awak dengkunya. Ba mujue minggu petang kau baru engko atau sabulan awak baru tengku minantu lala iya nak dua engko. Nak tentu dah awak bajak-bajak Jawi tu dah. Nan jelek minantu itu kan tiang. 2 tahun baru kan berana anyo sabulannya pena dah tu. Tu den tu ko mako ndak bisa awak kasugau. Awak maling cucu. Lah 1 tahun. Sobola lihat DTP Imam. Ndak juga kasugau kalau kadang cucu kau tu. Oh yo cucu nak dulu lah kadang kini lah ye lo cie lai. Kamba. La ilaha. Alhamdulillah. Akhirnya tongko tua lai, sakit lai. Kemudian deh, kau mujuan deh, kau hampir disuruh dulu anak membiang.
Cobalah jauh di kalau apa tu tinggal atau di Sumber Gadiang tu. Siapa membiang di Sumber Gadiang ngamai? Dalam era. Dah do cerita dia tuanku, kalau lah tua, kalau lah sakit, kalau lah setero, kalau lah miskin, kalau lah susah, anda do cerita dia. Akhed yang badan kuat, rasa kilai banyak, bangunlah masjid, bangun pondok pesantren, tolong anak yatim, basadakah kini, jangan diundur. Anta dan putala sekali lagi, aduh kawan. Nyo kapayan jijo laki-laki bunda bo. Oi, tangguang ma di putala sakali gayo lay piti ko. Sakali gayo nyo mangale tahagale na tahu apa pokoknya mangale atangale baju mangale ame sakali mangale apa lah. Lah kami daftar dulu 55 juta berdua bagale to. 25 juta 500. Berarti 50 juta satu 51 juta. Lah kami daftar. Kacebini tu banyak dah. Wak putan sekali lipiti kolo. Cuci lu hete dulu je. Ayolah, ala diputai piti tu. Dibae manggale sekali lai. Sekali putai nya. Ibih abe. Piti abih mendaftar tak jadi bini innalillah wa inna ilaihi raji'un. Maya saleh. Nyo nak mulia dah kalau tasabui untuk umrah, lah tasabui untuk haji, jadi putar aja lai. Taruhnya lah lai. Ongkoi maha umrah 30 20 40 adonan 39 gaya umrah kini ongkoi orang. Katialah makin banyak orang 25 awak 30 gadang pahala awak pada 25 tu. Payu awak jo trapel A 25 ongkoi, payu trapel B 27 ongkoi, payu trapel C 30 ongkoi. Jo nan 40 tu jak pai. Gadang palos te. Nyo makin maha, makin sanang awak senan, makin dake hotel awak. Awak bagar lu te 21. 22 juta le bagar tahun tu te sebelum Covid na te. De ulah balik. Jan meko anak ruang sikati tiran, anak barabah dua-dua, menyasada ulu berpendat tapatan, menyasa kudian indah ado baguno. Alah. La tuwo. Ba dulu ndak dem bantu masaji. Lah tuwo kekayaan tu dikuasai dia anak seralah dia menentu. Bawa katu lu ndak bangun pondok pesantren den. Ba dulu ndak tolong anak yatim. Awala tuwo. Wakatu kini ko dia sabui ungku lenga-lenga cangok je ko je ba. Antayo tongku ma tentu dek tongku tu mota je kada jawanya. Yo memang kalau kami tu dah gia Tuhan. Nak mungkin lo kami baca ramah tu mangale pisang yo lah. Mangale sate yo lah, mangale baju yo lah, mangale meh yo lah, dak dobi lo kami mangaje. Kami profesi kami mensuatu Tuhan untuk mengecen keuangan tu je lo. Jangan suruh lungku tu mangale sate, nak di ceramah lain. Ungku mangecek je pandainya mah. Ungku tu mangecek je. Iyo kau nak batu kalah wa. Cubalah mangecek, dia mau mangale. Cubalah. Mangale sate tu suka si koko, boleh sate. Ugang mau ojo piroto tu gaya batu kalah. Kalau jual ceramah lah ugang kau. Tak bisa. Ugang tukang karajo batukang, ungku karajo berdakwah. Kalau ugang tukang gale lo karajo masing-masing tapi sama-sama mencari reda Allah Subhanahu. Kalau dapat dewa reda Allah, surga di tangan. Untuk mencari reda Allah, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wa karajuan selalu dari suhu Allah, wa jauhi selalu dilarang oleh la ilaha. Bau sanang dado aku kok mati ndak bermasalah le dah. Tetangku namanya bokan mati susah. Pertama badoso jo ayah jo indua. Contoh maling kundang. Kedua badoso jo suami. Payah jo ngok keluar. Ketiga basalah badoso jo guru sebelum minta maaf. Guru tu orangnya pamaaf. Kalau guru orangnya pamaaf. Awak lah tabaga kali ndak mau minta maaf. Berminta maaf lah guru tu orangnya ndak memandang alam. Nan dipandangnya karajo Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiga perkara ku hati-hati. Hati-hati berdosa dengan suami. Hati-hati kalau ada berdosa dengan ibu bapa. Hati-hati dengan guru. Akan menyebabkan nanti iman tangga kamati. Awak kamati iman beboka. Awak kamati iman tangga. Awak kamati kaji hilang. Awak kamati kaji lupa. Masalah karena berdosa bermasalah. Sabalon hidup batu kajo mati ruya batu kajo kira
Ko ado awak basuami minta lagi lah. Ko ado awak ba ayah jendua minta lah ridhoe. Ko ado awak ba guru kunjungilah dia, ziarahi dia dan danga kajilah Allah ma'a. Paiwa kata pae danga kajie sudah tu dikunjungi pusarwe. Boleh besok kita ke sana ke bazara kalau nangwa. Tanggal bagase bunda tanggal 3 balik. Atau 3 balik. Awak pergi kalau nang ziarah tongko, insya-Allah piti nak ada tongko ambo je membayar. Ambo bayar seorang tu je tu. Lawak bayar lah tak ada piti tongko lah. Lah ulama lihat di minggu akhirnya jam 5 kita pastikan kita di dunia ko bakarajo untuk kaki kiri. Kalau untuk dunia was mula cukui mah. Gati ambo itu mahwa masing-masing untuk kali makan seminggu lah nak mau sahur gewa seminggu kau kan makan mahwa. Pi untuk kali bawa kaki kok nyampang 6 datang membubui, kok mempunyai datang majapui, kok pendek permintaan mati wak biswa. Yun dapat kali te pemam biswa. Agi ka bahar biswa. Ani teleponen boleh bunda pagi. Iyo je kecek tuangkunya tuangku lah dulu di pemam. Anda tu. Ambo imam sembahyang itu, nang lah te tinggal mati je lah. Tapi kalau ambo dulu tu nak mungkin lambo kas sembahyang te dah. Dek tinggal mati je manyumayangan dia lambo beko tiba-tiba mo siko beko. Kalau nak kamal lambo ko sira di Jakarta mo je ndak dah. Ajak lo tu dah. Jadi kau sebenarnya bisu matiku. Pertanyaannya Allah cukui nak kade bawa mati bisu ni. Kau bisu mati nak cukui nak kade bawa. Alo nak jangan mati sekali. Tu kaji kadang-kadang orang matinya mati lo bayang indak, poso indak, mengaji indak mati amatian namu megati tu. Bayang ndak ada, mengaji ndak ada, puasa ndak ada, ai nyono dulu mati. Mati reteknya sembayang indak, poso indak, mengaji indak, matian nama itu. Mati anjing ya. Mati anjing nama itu. Kalau mati akal lo retek. Mati binatang mah ada anjing sembayang pada retek. Poso mengaji ada tiba-tiba. Do sekali lagi Jumaat sebok na dah wala. Banda ka sugoang. Jawa awak kan dak urang dong ko je. Oh. Ni Jawi tu tanya we banda ka sugo. Jawi ba sebok dah. Wa pulang Jumaat sebok dah wa Jawi. Wi dia awang wi banda ka sugo. Kacek Jawi tu ambo kan dak urang dong ko je. Oh yo lo ye. Mati Jawi tu ditanya. Di tarangan lelo ambo kalau urang ambo angku kasugo ambo je ambo dek ndak urang tu mo ndak kasugo ambo je kala jala itu nyenak tapi alasannya ndak lo baru so edra ko adona urang ndak kasugo tu mungkin bantu urang nyu ndak urang kaya wa kasawah dulu ko jaga je pakai kala buang ke bala tu ndak kasugo na badro itu urang nama itu. Nyo ado urang, ado urang, ado yobana urang, ado lo bantua urang. Nan bantua urang tu ndak urang tu dah. Nyo bantua urang tapi ndak urang dah. Ndak coba ada ka sugo tu. Sia tu nan bantua urang tu mana tengah sawah tu. Pakai tu doloh ko lo Urang-urang namoe bantu urang tapi sabanai ndak urang. Anda lo ba ajan mangilo ake nak kasugo itu. Baru tu gunyo kan ndak urang dah mah nyo bantu urangnya mah. Ndak urang terus bantu urang sabanai ndak urang. Tu kan dikaji tu. Kalau awak ko ba kira-kira ko urang ko bantu urang. Iyo li urang. Tu mah tipe wa disugo baga ko nya tipe disugo 8 sugo wa. Kama kola mereka itu nambah gana, nambah cucu, nambah gale, dan segala macam. Olah kecen dulu. Tolong matian lagi jam seminggu. Lah salah sehari jam 3 sampai jam 4 wak matian. Kalau lambo lambe nge tibo. Kok tibo nabo jam 3 tadi ke timbo ya kak takah kojonyo. Tibo jam 3 lah. Onye cek bunda kan cepet boleh. Apa nak cepetan? Lah di lambean ditunggu lo sudah tu ndak je tibo dah. Api dia awak aku cari lah. Ugang kau ndak bisa bakato awak dah. Dan semuanya bakato Allah. Ndak bisa manusia kau bakato awak tu ndak. Bakato siapa bisanya? Bakato Allah. Ndak boleh sudah ndak padi, sudah ndak bilah ndak buku, dibalah dalam parahu. Ndak boleh kaganda hati, kaganda Allah nambalaku, Allah takadie saja dahu.
Kalau lah takadi Allah jada ulu do sana. Bisa awak ubah? Oi. Bisa diubah. Mau pe awak ubah. Ibu hati awak ubah. Manangi awak ubah. Ndak perlu mau pe. Ndak perlu ibu hati. Ndak perlu nangis. Ana perlunya syukurilah apa nada. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin. Tuh dibaca surah sembahyang tuh. Puji bagi Allah, dia teh sagalo nantas. Wow, puji bagi Allah, dia teh nanti bo. Nanti bo. Sakit jo sanang, hino jo mulia, kayo jo bansai. Semuanya datang dari kodrat dan iradat la ilaha. Ulang balik la ilaha. Mudah-mudahan yakin mulang. Jangan mundur ibu-ibu saudara eder. Walaupun kita dek banyak sibuk kini alek-malek segala macam, namun wirid kita lah berpuluh tahun di siko, maka tetap kita pertahankan. Dan sampai balai anak gajo di laluan. Untuk tuan segini seminggu, dapat jo dewa barakat guru, dapat dewa sampai Nabi, dapat dewa rahmat Allah. Selamat awak di dunia andaknya, selamat sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.